Angni bimingkon Anand Ch Momin minga, TGCSU President. Uni gimin chinga ia student body-ni gita dingtangmancha 1971 bilsionin iako winter capital, Turako winter capital songna gita, ba second capital songna gita tik ka·e donmanahachim an·chingni a·dok sorkari mo. Uni gimin iako 1971 bilsionin da·ona kingkingba iako ong·atkuja. Uni gimin chinga, chingni student union-ni gitaba chinga iako dabianiko on·na gita kusi ong·a mo. Uni gimin iako man·genchim ong·ode, second capital ba winter capital-ko man·genchim ong·ode, an·chingni economically-ba tangdoaniko man·gen. An·chingni badingchuale cha·giparang, jeko agangenchim ong·ode dingtang dingtang kam ka·e cha·giparangba, skie ra·giparangba tangdoaniko man·gen. Uni gimin iako jekon 1971 bilsirangoni iako an·chingni a·dok sorkari tik ka·e donmanaha. Uni gimin iako chinga chingni student union-ni gita chinga dabianiko on·a. Uni gimin iano winter capital ba second capital-ko dongenchim ong·ode, ianon governor-rang ong·gen, ba secretariat ba chief minister-ba ianon ong·gen. Uni gimin chinga chingni gitaba iako chinga dabianiko ba mol·molaniko chinga on·ata student union-ni gita. Iako man·genchim ong·ode, jekon dabianio chu·sokgenchim ong·ode, an·chingni jonggipa nogiparang skie ra·anirang donggenchim, dongachim uarangba dingtangmancha tangdoaniko man·gen. Aro uasan ong·aigija an·chingni Garo Hills dingtanganiko man·chongmotgen. Dingtang dingtang NGO-rang dabiachim jekai GSU, FKJGP. Indiba totally chu·sokna gitade man·jaha. Uni gimin da·oba iako dabienga, indiba chu·sokna gita chinga ka·dongsoa. Uni gimin iako man·genchim ong·ode, dingtangmancha A·chik a·song dingtanganiko man·chongmotgen. Dingtangmancha ia nambegipa somoina mitela. Anga TGCSU-ni General Secretary ong·a. Angni bimingko Jerry Sengchang A Sangma minga. Anga ia somoiko ra·enba bang·gija talataniko on·na gita kusi ong·bea. Jekon chinga winter capital ba second capital, iani gimin bang·gija anga talatna gita sika aro an·chingni Meghalaya government-na bang·gija mol·molaniko on·atna gita kusi ong·bea. Jekon winter capital ba second capital ine aganachim. Ia winter capital ba second capital-ko jen somoio Meghalaya jakgittel man·a, ua somoion ia winter capital ba second capital-ko Turao dakna inenba tik ka·gimin ong·achim. Indiba ua tik ka·giminko da·alonaba maming ja·ku de·ani exercise ka·ani dongkujaengani gimin anga demand ka·aniko on·na gita kusi ong·bea. Anga aro ang baksana chinga Tura Government College Student Union Body-ni gita chinga demand ka·na gita kusi ong·a. Iako exercise ka·china gita chinga demand ka·na gita kusi ong·bea. Meghalaya government-ko chinga mol·molna gita kusi ong·bea. Jekon chinga dabiengachim uko on·pachina inenba anga aro chingni Tura Government College Student Body-ni gita mol·molna kusi ong·bea. Jekon tik ka·e dona uako exercise ka·na gita nangchongmota. Jekon winter capital ba second capital inenba dona. Jedake jadokna Shillongo ong·gen summer capital, aro jadokna Turao ong·gen, winter capital ong·genchim. Aro ua winter capital-ko Turao ra·bagenchim ong·ode, Turaba dingtang dingtang development-ni gita ong·chong, education sector-ni gita ong·chong, aro business donga, uarangba namdapaniko man·genchim aro benefit-ko man·genchim. Uni gimin, da·o Turako niatgenchim ong·ode, an·ching education-ni gitaba tang·onaniko nikna gita man·a. Business sector-ni gitaba tang·onaniko nikna gita man·a. Aro dingtang dingtang jerangkon an·chingni member-rangko, CM-rangko an·ching grongna nanggenchimoba an·chingna re·ruraanio namen neng·nikanirangko man·a. Jen somoio Turaona ia winter capital-ko ra·bagen, ua somoio an·ching A·chikrang ba je nanga kamnaba an·ching Turao uamangko grongna gita man·gen. Da·o gita niatgenchim ong·ode, jen salo da·o Shillongo capital-ko done, skotongko done uano an·chingni government kam ka·enga, an·chingni MLA ong·chong, an·chingni CM ong·chong, aro je dilgiparang dongachim, uamangko grongna nanggenchimoba, A·chik a·songni manderang salgni salgittam ua biapona re·angenba grongna gita nanga. Maina an·ching Turaona skanggipa re·bachengsa Turao galtuenba Shillongona re·angna gita nanga. Uandakgipa neng·nikanirangko man·a. an·ching da·o Turao winter capital-ko man·jani gimin. Jen somoio Turao winter capital-ko ra·baa, uno altuae an·ching A·chikrang je dakgipa issue-naba an·chingni MLA-rangko, CEM-rangko grongna gita man·gen. Aro uasan ong·aigija jen somoio winter capital-ko Turaona ra·baa, an·chingni A·chikrang jerangan bading chiwale cha·engachim, uamangna namgniko ra·bana gita man·gen. Jerangan auto sale, ba pickup sale, ba taxi sale cha·engachim, uamangnaba dakchakaniko on·na gita man·gen. Aro jen somoio ianona winter capital-ko Turaona ra·baa, ua somoio an·ching education-ni gitaba tangdoaniko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin anga an·tangde indake aganatna gita kusi ong·bea aro chinga Tura Government College Student Union body-ni gita indake mol·molna gita kusi ong·bea. Meghalaya government-ko chinga indake mol·molna kusi ong·bea. Dingtang dingtang NGOs-rang aro dingtang dingtang dilgiparang dabiengachim, ua chingni dabianiko knachakpachina aro indake A·chik sakantinan indake mol·molaniko on·na gita kusi ong·a. Jekon ia winter capital-ko dabiengachim, je dabianinan sakantian ja·ku de·na aro chakpaaniko on·na gita nanga. Jedakode ia winter capital-ko ra·baanichi an·chingni Tura aro ia A·chik a·song dingtangna gita man·gen. Uni gimin ia ja·kuko de·anio chakpachina aro jekon chinga dabiengachim, mol·molengachim uko government-ba knachakpachina inenba chinga Tura Government College Student Union-ni gitaba ia winter capital-ko chingna nangchongmota inenba dabianiko on·na gita kusi ong·bea. Ia issue-ni gimin demand ka·gipa NGOs-rang bang·en gnang, jedake GSU, FKJGP aro dingtang dingtang organization-rang demand ka·aha. Ia issue sokna man·gijani indake ong·gen, jen somoio an·ching dabienga, ua dabiani dakengon an·ching dikdiksano taueming dikdiksaniko an·ching jrip donganiko daka. Uni gimin organization-ko, NGOs-rang aro A·chikrangchim, A·chik sakanti on·atna gita kusi ong·a. Ia issue-rangna dabianio sakantian jakko on·na gita nanga aro ku·cholsan ong·e kamko ka·na gita nanga. Ia ku·cholsan ong·e kamko ka·genchimode aro dikdiksana ding·chaogija an·ching man·a man·kujana kingking, kingkot ong·enba an·chingni gisik ka·tong gimikko on·enba dabigenchimode ian dakgipa issue-rangko an·ching chena gita ba chu·sokna man·gen.